Okay. A hmasa bik ah bantukin damnak le bantuk caan ṭha kan petu Bawipa min ka thangṭhat. Cun kan Khrihfabu hi bantuk te testimony te tette khannak program te nan van tuahmi hi a ṭha tuk tiah keimah nih pumpak in ka hmuh. Keimah zong ka rak ngeih lengmang. Cun testimony ti lawng si lo kan tuanpi khan member voice ti khan nan rak tar tawnmi khan ka kan senior pastor zong nih rak chim tawnmi kha keimah ICBC member ka si hlan zong khan ka rak ngeih lengmang i thazaang tampi ka rak la. Cun theih le zong khi tampi a ka bawmtu si i hi nan tuahmi cungah hin pumpak in lawmhnak chim ka duh. I tutan ah hin chim ka duhmi hi thlacamnak kong a si. I van chim hlan te khan keimah ka min cu Biak Cin Thang ka si i tu fanu te ka ngei, Elizabeth Tu Chin Sung si i Lai min he kei ka uar tuk i Tu Chin tian auh i Tu Chin pa ti zong ah ka hin member chungkhar sa kan auh. I kai lawm ti kha chim ṭhan ka duh. I tette khan kong hi tawite chim ta ka duhmi cu keimah zong pumpak in Baibal siang kai tikah hin pastor cheukhat a kan cawnpiak tikah cun thawngṭha chim lio hin tette hi khan lo ding si. Tette khan caan te he a um, a leng te khan si tiah kan ti tawn. I na a cheu professional pawl cachimtu nih khan cun Bible siang cachimtu nih khan cun nan thawng chimmi pehtlaimi thazaang peknak Bible sermon nan chimmi a dirkamhtu thazaang petu si kan cun a ṭha ko ti zong ka ti i ka ruah ning khi dang cio. I cucaah cun atu bantuk te a dang tein tette khannak te Khrihfabu nih kan tuah tikah hin thil ṭha tuk si ti kha van nolh ṭhan ka duhmi si. I thlacam kong chim ka timh tikah hin tampi a thei cang nan um i pumpak zong in nan hmuh tampi tampi cio lai. Cu chungah cu keimah zong nih tette khan ding tampi ka ngeihmi ah hi pakhat te chim hrawmh kan duh hna si i thlacam nun hi tampi a kan cawnpiak. Rawl ul thlacam te hna, cun rawl ul thengtheng lo zong thlacam ṭhatnak hi tampi a kan cawnpiak i Bawi Jesuh Khrih zong nih a zultu hna sinah timi hna cu tukforhnak chung nan tlak sual nakhnga lo thla cam u ti khi si. I thla kan cammi hi Bawipa he bia kan ruah lawng si lo, kan sual kan phuan lawng si lo i kha tukforhnak kan tei khawh ve nak ding hna caah khan nifatin te kan nunnak hi tukforhnak a um, chungkhar sin ra kho, hawikom sin ra kho, a lengleng phunphun rak ra kho mi si tikah hin hi tukforhnak kan tei khawh nak ding zong hin thlacam nun hi a biapi tukmi si i hihi keimah zong nih tampi nan theih ciomi chung in hrawmh kan duh hna. Hi Baibal caang te rak rel ta lai. Ka hin keimah nih Pathian dawtnak ka cohlan hnu ka ti lo maw? Keimah nih hi cu Pathian ka zulh cang lai tiah tipil ka in hnu in hi Baibal caang te ka uar tuk mi si. Nifatin te ka nunnak ah hin hi Baibal caang te hi ka nun lam hruaitu ah kai tlaihtleng mi ka tlaihtleng si. Ka zul thlu kho lo. An kai zuam pengmi si i kan phungthluk bia a ngan pathum a hme panga in paruk panga le paruk ti kha rak rel lai. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lamkip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. A fiang tuk ko hrilhfiah ka hau ti lo thawng chim si lo ca kan te. Kan lungchung dihlak in Bawipa bochan half lawng ti lo, 80% zong ti lo, 90% zong ti lo, zakhat a zakhat bak Bawipa bochan kha Baibal nih a kan fial mi si. Kan i bochan te dah si ti kanmah fimnak rin awk um ti lo. Kanmah fimnak pakhat te kan rinh sual zong si ka hmaan lo hong tling ti lo i kanmah fimnak kha zeithil tum rinh ding kha si ti lo. Bawipa ke bochan bak kha kan fial mi khi si. I nangmah na cawnmi, na hngalhmi, na experience te ka kha pali panga ten i rinh ti kha si lo. Nangmah fimnak kha rinh hlah ti kha si. Bawipa tu kha bochan ko ti kha langhter mi kha si. Pruknak ah hin van pehmi cu na kalnak lam kip ah amah kha Bawipa kha hngal law te Bawipa nih na lam kha tluanter hna lai te. Zei thil kan tuahnak hmun ah kan dirhmun dang cio hna i sianginn kaimi kan um, business tuahmi kan um, rian a ṭuanmi kan um, cun chungkhar dinhmun ruangah inn ah nau a zohkhenhmi an um, damlo ruang inn ah rianṭuan kho lo hna. Kanmah kan dirhmun cio te khan nifatin te kan nunnak ah khan Bawipa i bochan peng kha zeithil kan tuah thil fate si ah thil nganpi si ah Bawipa bochan ni a zeizong te dih zakhat ah zakhat Bawipa sinah kan nunnak kan sin api Bawipa duhnak kawl kha a kan fialmi si i cu nih cun kan lam kan khual lam kan tinhmi hmalei ca caan saupi ca kan i tinhmi siseh caan tawi ca kan i tinhmi siseh lam tluannak ding ca khan teinak kan hmuhnak ding ca khan Bawipa bochan kha kan fialmi si i hi Baibal caang te ka uar khunnak zong a si. Hi kong he pehtlai in tette khan va kal si law keimah zong keimah he pastor innchungkhar ṭhangmi ka si. Ka pu ka nu i a pa pastor a si i kan ngakchiat te cun Sunday school kan kai peng peng kamah ummi kan si. Ka nu ṭa le zong Sunday school chimtu si i Sunday school kan kai peng kan i pum peng kan fel minung sinah kan fel tuk. I Thantlang ah siang ka hong kai i kum thong hnih le kum li kum thong kum kua tiang ka zong ka pate le ka ni le he Sunday school cachimtu si tikah hin anmah zong ka upat hna. Cun keimah sinah ka rak ka zuam tuk i Sunday school ka zong ka fel tuk, mino pumh zong ka fel tuk i kum fatin te laksawng la lawng ka um bal lo, pakhatnak pahnihnak he ka la zungzal. Sihmanhsehlaw kha khan Jesuh Khrih Pathian khamhnak he ka rak co maw ka co lo ti ning law ka palh hnga lo. Khan minung sinah ka rak fel tuk ko. Khrihfa innchungkhar ka ṭhan rua zong si kho, pastor innchungkhar ka ṭhan rua zong si kho. Thlacam nun zong kan cawm, thla zong kan cam, zingka kan thawhka kan cam, rawl ei lai kan cam, zan kan ei lai kan cam. Sihmanhsehlaw chungkhar dirhmun ruangah ka pa sinah ramdang kal ding rak rat tikah hin 2011 ah Rangoon ah kan rak um. April thla si i siang zong ka rak kai khawh ti lo caah hin LBC Rangoon LBC mino sinah ka rak lut i ngakchia bik te ka rak si rak ka dawt i ka rak i nuam. Atu tiang ka philh kho hna lo. Cu ahcun LBC nih hin kum khat ah mino camp kan nei i kum 2011 April thla kha cu Ngiang Sui ah si Chin ram ah kal ding kan rak si. Cu tikah lamhla si tikah khan rawl man motor man te kha tam ngai i tangka kha ting leng rak ding si. Kha lio khan cun thong ni khat ah cun ṭeih khan hmanh khat khat hlam man thong 50 lawng rak si i a ting leng dih ding si tikah khan a har tuk. Ka pa pakhat lawng cu a hin rian rak ṭuan tikah hin an lahkhah hi cu lio cun suimilam pakhat ah fang sarih lahkhah ṭha kan timi hin fang ri fang kun rak hmuh i cu inn i hlan pah chungkhar kanmah inn hlan man zohkhenh pah kan inn hlan man si kanmah nufa zohkhenh pah khan cun a rak har tuk. Kal ka duh tuk fawn. Ka nu zong kha ka chimh i kal ko ti kha le ka duh sa tangka kan ngeih lo tikah khan ngeih lo bupi va kal ko na kal lai ti awk kha ṭha lo. E kan khan te ko lai rak ka ti i nikhat lawng nu cang zarhpini chun ni hla kan cawng tawn i mucu ni cu hla zong ka cawng lo a thaizing zarhpini kha camp kalnak ding tangka pek lo khan cun kal ngah ti lo. Nge last day ka si i kha tikah khan camp zong kal khawh lo ding ahcun hlacawn zong kha ka zuam ti lo ka tha ka chia te kan it ko ina khan zei si hmanh ah thla ka cam tuah lai ka ti tuzan cu ka ti zarh tuni zan ah khan tei khan kan hlan mi cu khan khan khat ti lawng si i keimah te lawng ka kal i thla ka cam mi cu Pathian ka ka hneksak kha Bawipa hi ka tuten khem ah hin kal ka duh. Sihmanhsehlaw kan dirhmun theih tangka kan ngei lo. Chungkhar sawh ruachan tangka cawh kan ngei lo. E, tutan kemh kalnak ding caah hin nangmah ding khua na khan piak ahcun nangmah hi na um taktak i ka thih tiang nangmah hi kan zulh lai, nangmah hi kan biak lai ti kha keimah te khan challenge ka tuah i hi tangka hi thaizing bak ka herh ti khan challenge ka tuah biakamnak ka pek. E te khan mei hei ra e rang kus khan TV ka zeihmanh ka tuak ti lo ka it ko. Thaizing zong kha zingka kan pumh tikah ka tho lo thawngpang zong ka tho lo ka it ko. Ni zarh fatin chat khuir cawn ka hrelh bal lo pumh ka hrelh bal lo tin ka nu ka khuaruahhar ziah na thawh bal lo hi pumh kal cu lo breakfast nai sa ti ka hei chawn lem lo. Bawi hnih rak ran kha tho le tim hi kemh kal ding ca tangka zong ka pe hna ka ti. Ka lau tuk ka nun kha ka dah tangka lak hnga ka ti. Ka khuaruahhar tuk cang. A si kho lo ka dah lak hnga ti kha ka ruat cang. A ren dang ka tho i khan ti ke khol breakfast zong ka ei ti lo. Ma cu kan chan le cu jimbawm bi khup hrang a thlek pa rak lar tuk ka jimbawm bi thar te kha ka hruk. Cun nuam tuk khan ka kal ka nu kha khoi ka nak zong tangka ka hal lo. Tangka sa ka pek i ta khan line ka ti ka rak ka rak kal khem ta sung ka rak ap pe ka rak lawm tuk ka philh kho lo. E zan ah khan a zei pi khi ka chim lo Bible zong ka rel lo kan thla te ka tawi te ka cam i Pathian ka challenge ka tuah zeizong vialte tuah kho tu si ti kha a kan cawnpiak nung zong a si tikah khan keimah zong nih khan kha kha cu biatak te khan challenge le zumhnak kha ka tuah ka zumhnak zong ka ngei i challenge zong kha ka tuah ka rawl ka chim bang kha ka ngakchiat tein Sunday school zong pung hman te ka kai thlacam seh chungkhar pumhnak zong a kan tuahpi peng tikah hin makha ka rak biakmi vialte Pathian ka taktak a si le lungfim tein challenge ka tuah tikah khan keimah zong ka thlacamnak ka Pathian ka leh i takhan camp ka rak kal. I ka chim bantuk khan ka kal ah hin ka hawile dang hi zeitin kal ka thei lo kei kha cu ah hihi Pathian hi zeitluk in dah ṭhat ti kha ka tuak. Bat cung in si zong hin sian ram cei dawh tuk i kik na te khan thlalong hi khua ka cuan i hla number 41 pakhat si kha Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte timi hla kha ka lungsung tin ka sa peng khua ka cuan i aruang cu kan nih Laitlang ah khuate kan chuak khuate kan ṭhang i Thantlang a sing kai tikah khan khualeng kan chuak lo tikah khan fingtlang dawhdawh hna khua dawhdawh hna kan hmu lo tikah khan ka ti sian ram ai dawh ning te hna ka rak hmuh tikah khan kai lunghmuih tuk. Cun ca kan cawn lengmang inn le lek kan kal tikah khan engineering zong an um lo khuate khuafa te kan si ti ti chung bak ti chung bak in inn sa i khua sa mi ka zoh long ka khuaruahhar tuk. Pathian thil ser hi tluk maw khuaruahhar rak si ko Pathian hi tluk maw minung fimnak rak pek khawh ko hna ti khi ka tuak. Hi cun khem cu kan hei kai i a donghnak ah khan hi zeitik ah dah tette khannak hna ca kan pe te hnga maw ti khi ka ruat. I cu lio cu kan cawnpiaktu main speaker kha nai te kan thih takmi kan pa Dr. Gordon Zathio ka si i a kan cawnpiak donghnak ah khan amah nih thlacamnak kan hruai i na nunnak na sin na thinlung dihlak in Bawipa sin i ap na duh ahcun atu caan ṭha si. Hi hlei caan ṭha na hmuh hmuh lo khawh na si. Atu lio te hin Bawipa sin rak ra kan ti i ka rak ṭih pah, ngamh tuk ka ngamh pah lo. Cun ka ding zong zak pah rih. Kemh kalmi ka theih lo min tampi rih caah khan i a hnu te khin ka dir i ka kal hnga maw kal lo ti ka ruat. Ka thlacammi kha ka ruat pah fawn. I hawi hmai van chuah ding kha le minung sinah ka ding zak pah ka ṭih pah. I sihmanhsehlaw donghnak ah biakhiahnak ka tuahmi cu Bawipa sin thla ka camnak hi hi tluk hlei Bawipa dah ka lehmi hlei cu zeidah tette dang ka herh ti timi kha keimah keimah kha tei khawhnak kha ka van ngei. Minung sinak in ka ṭihmi ka tei khawh ka ti lai cu te. I cuticun ka hin kan pa kan thihtak cangmi Reverend Dr. Gordon Zaṭhian nih khan thla kan campiak Bawipa sin kan ap i kan kanmah zong kan lamtluang USA kan rak USA ah kan rak ra i tipil zong rak ing i kan ke ka nunnak a tlamtling ti si lo ka hei chim duhmi cu tawi tein lungtak tein keimah nih thla ka cammi hmanh kha ka leh tikah khan lawmhnak ka khat i bang kir ṭhan ning law pum kan dih hnu khem kan dih hnu khin ka nu cu khei hal i khoi ka tangka na rak na ngeih ko na ka chimh lo inn pek inn man pek awm kan ngei lo le ti na phan i na ka chimh duh lo ti khei hal i asilo zingka na thawh hlan ah khan na pu hup te na ka va leng i ka va chimh hna te khan an lawm tuk i a kal duh rak kal se te tangka na pek mi si ka te e ka pu hup ti mi zika hin kan member Nancy Nancy Sung pa Dr. Sung Hup ka si kai lawm tuk anmah nih rakun rak um lio ah hin an fa bantukin rak kan zohkhenh an in a duh paoh rak chuah bing si i a fale ka hin u Nancy siseh Ronald rak um ti lo caah hin keimah Cloras tu kan fam rak kan zohkhenh mi si i tangka zong cu rak kan pe ṭhan rak kan chom zong kan ti lo takhan va hmang seh kan ti i va khat capo ka ti hna cu hi ka pahum nak kan cawh ṭhan ti lo maw zong ka rak ti bal i kai chim duhmi cu ka tluk khan anmah zong nih siang tein mino hna an fale hna Pathian bia ngaih kan duh mi an theih tikah tangka an rak kan pek mi ting khat a rak tam ngai kha lio kan cun tong ni le khat lio kan cun i anmah ca zong ah tangka hmuh har tuk mi sihmanhsehlaw Pathian bia cawn kan duh Pathian bia theih kan duh tikah siang te kan pek mi thawng khan kan thlacamnak he kan siannak he dawtnak zawnruahnak he van fonh chih tikah khan hlawhtlinnak kan rak hmu i makha ka pahup ti nupa cu rak lawm tuk i a rak kan tlawn caan zong ah hin an sinah lawmhnak bia ka rak chim tawn mi si. I nanmah cio zong nan lung theih caan khi tampi ko lai, nan lung a dongh caan khi tampi ko lai. Ka mino hawi nan si ah ka hin nulepa nan si ah rian kong ah ma American hrim hi cu a fawi lo. Kanmah cio zong mino ka si natein kan i harhmi ka tam tuk cio. I sihmanhsehlaw atu Baibal ca kan rel bantuk khan kan lungchung dihlak in Bawipa bochan kha biapi bikmi si. I thil fate si zongah thil nganpi si zongah Bawipa i bochan i kan tuah dingmi ah khan Bawipa sinah ap i Bawipa kha pek i kha kan lamtluan ah ding za ka si. I cucu keimah zong nih zeidang kha zeihmanh kha ruahchannak ka rak ngei lo, chungkhar zong ka rak ngei lo, Zaman khi ramdang ah nan nih nan rak kan bawm ve ti kha bawmh awk hal ding kan rak ngei lo ka pa phat lawng rak si. Ruahchannak dang rak um lo, bawmh hal awk zeihmanh um lo lio khan pakhat te Pathian atu rak chim tukin midang i bochan awk um lo, i bochan lo, Keimah zong bochan lo, dang bochan lo khan Pathian tu kha ka rak i bochan, Pathian tu kha ka rak hal le ka ruah lo pi khan ka timh lo pi khan takhan hlawhtlinnak ka rak hmuh i cu ni thawk cun keimah zong fakpi khin ka kar ka hlang ti lai te i Laitlang cun san school lawng ka kai chat khuya lawng ka remh mino sin lawng ka pum na tein US ka phanh hnu cun ka biakamnak te thlacamnak te kha ka philh lo i kum khua ngakchia ka rak si na te khan nupi ka ngeih tiang ka ti lai te nupi ka ngeih tiang kum hra reng lo kha mino he Sunday school he ka si khawh chung khan university ka kai pah master kai pah ding rak ka pe mah kai pe khop zong kha ka fel tuk ruang le ka that tuk khi kai zuam tuk ruang khin ti si lo khin Pathian nih zeitluk dah rak ka dawt i harsa ngai le lungthei ngai le lungdong ngai ruahchannak ngei lo ka rak um lio i te Pathian nih khua rak ka khan piak mi ka cungah khuaruahhar thil rak tuah mi kha ka philh lo i kei nih cun leiba tu kha ka cham ka si ka cham khawh lai tinak ka si lo i ka hawile zong nan siah ICBC member siseh ka hin online in a kan ngaitu vialte zong nan nunnak ah thil fate kong thil nganpi kong siseh nan fanu nan fapa kong ah siseh rian kong a zeizong te kong ah nan lungretheih caan ruahchannak dongh caan tampi um ko lai sihmanhsehlaw nan thinlung dihlak tein Bawipa he bochan law Bawipa sin thlacam ko law nan i tinhmi mino nih sin nan goal nan plans te future goal plans kha university nan kai nak ding kong siseh business nan tuah nak ding kong ah Bawipa sin ap ko law Bawipa kha i bochan u nan kalnak lam ke Bawipa kha philh hlah u law tukforhnak nan ton ti zongah nan tluk caan tampi lai kan tlu cio ko sihmanhsehlaw Bawipa sin kir ṭhan lengmang hi Bawipa tu philh lo kha a biapi i kan hlawhtlinnak ka hin Bible ca kan ti bantukin kan lam a tluannak ding caah cun Bawipa kan i bochan i Bawipa kan philh lo biapi tukmi si ti kha ka hin thawngchimtu nih tampi kan chimh cang Bible caan tampi kan chimh cang sihmanhsehlaw hi thlacamnak te hi tettekhannak he van hrawmh chih in thazaang pek kan duh hna si i nan za tein Bawipa nih thluachuah pek ko hna seh.